Unsa man na, unsa man ni? Ha? Laway na. Unsa man kaniyo, kaniyo? Oh, oh, laway na. Ha? Laway na, bi? Ama. Laway na. Kaniyo, kini. Laway na. Emma. Laway na, kaniyo, kini. Emma. Ay, Emma. Ay, tingin. Emma. Emma. Uy. Uy. Busog na kami? Busog. Ay. Ay. Emma. Emma. End of the fourth day. On the fifth day, God made swishy fish and squiggly creature to live in the ocean. Then God made birds to fly across the sky. And on the sixth day, God made animals to creep, crawl, hop, and gallop. Then from the dust, I love you, baby Emma. I love you, baby Emma. B, busog na ka na. No? Busog na ka, B? Busog na mo, baby? Busog na? Busog na? Nalibang ka dagan, B, no? Nalibang ka dagan. Nalibang ka dagan. Nalibang ka dagan, B? Emma? No. Ay. Yeah. Emma. Tak na sa kamera ba sa ko ano? Kabalo siya nga. Gikan ka sa una.